Búgin apamızdıń 70 jasqa shıqqan yubiley toyı. Búgingi toyımızdıń toy tileklerin hám de toyımızdı baslayman degenshe sazlı sáwbetlerimizge náwbet berip turamız. Xızmetińizde qaraqalpaq estrada qosıqshısı, Qaraqalpaqstan Respublikasında xızmet kórsetken artist Bahadır Razımbetov miymanda. Marhamat. Assalawma áleykum, bárshe qoylarımız, toylarımız bolsın. Tırnaǵımızǵa tırnaq salsaq, soslarımızdı tanıtamız. sazlarımızdı. Jańa tuwǵan ayǵa megzer sırlı kózleri, tal shıbıqtay qıpsha belli shiyrin sózleri. Qasıń qaǵıp júregime kettiń ot jaǵıp, sıńǵırlaǵan kúlkiń menen biylep alǵan qız. Ay jamalıń kórkiń meni otlarǵa saldı. Kóz aldımda eles-eles nazlarıń qaldı. Kózlerimnen túni boyı uyqımdı aldı. Gózzal qusnıń qıyalımdı biylep alǵan qız. Seni ańsap kóp qaradım baǵım jollarda. Kózim ilmey kórdim talay atqan tańlardı. Júregimde seniń otlı kózleriń qaldı. Nurlı kóziń ıqlasımdı jeńip alǵan qız. Júregimde seniń otlı kózleriń qaldı. Nurlı kóziń ıqlasımdı jeńip alǵan qız. Qayda júrseń meni izlegen gózzal dilbarım? Bir kórinshi kúlim qaǵıp jetkerip nazdı. Bul dúnyada óziń shetken kewlimniń tarın. Júregimnen orın aldı biylep alǵan qız. Bul dúnyada óziń shetken kewlimniń tarın. Júregimnen orın aldı biylep alǵan qız. Júregimnen orın aldı biylep alǵan qız. Salamat bolıń, toylar bárshege múbárek bolsın, ázizler. Bahadır Razımbetov toyımızdıń dáslepki saz sáwbetlerin baslap berdi. Operator jigitler, biz toyımızdı, mine, jas úlkenlerimiz benen tilekti baslap alayıq, toydı baslayıq. Demek, Tamara apamızdıń 70 jıllıq yubiley toyına, tuwılǵan kúnine xosh keldińizler. Ayziya toyxanası. Búgin 18-mart sánesi, 2023-jıl. Biz toyımızdı baslaymız, ázizler. Xanımlar hám mırzalar, dıqqat etiń! Búgingi toyımızdıń baslawshısı Islam Satullaev. Uzaq joldan kelgen yarıw-yaranlar, xosh keldiń, miymanım, sapa kelipsiz. Toy dese, jumalar degen quw baslar, xosh keldiń, miymanım, sapa kelipsiz. Árep atlar minip jorǵa súrgizgen, tamamıy elatqa sózin júrgizgen, hasla taysalmaǵan tuwrılıq sózden el súygen aǵalar, sapa kelipsiz. 40 oram qamshıǵa naǵısh oydırǵan, miyman kelse, mal semizin soydırǵan, báygige at qosıp, bázim toy qılǵan, xosh áddes jigitler, sapa kelipsiz. Shay ishse, qolında tilla kesalı, lábi qızǵaldaqtay shiyrin posalı, kimge sińli, kimniń arzıwlı yarı, sallanǵan jananlar, sapa kelipsiz. Ayziya toyxanasına Tamara apamızdıń 70 jıllıq yubiley toyına xosh kelipsizler. Assalawma áleykum, wa áleykum assalam. Assalawma áleykum, hey, wa áleykum assalam. Assalawma áleykum, húrmetli xanımlar, húrmetli mırzalar, paytaxtımız miymanları, báhár máwsiminiń kórkemligi qálbimizge jaylasqan kún. 18-mart sánesi, 2023-jıl. Payızlıǵı hám de shıraylılıǵı menen atı tillerde dástan, xannıń sarayınday bolǵan Ayziya toyxanasında bársheńizdi kórip turǵanımızdan júdá, júdá quwanıshlımız, ázizler. Aq jawlıqlı anamız, Tamara apamız búgin 70 jastı qarsı almaqta, ázizler. Usınday ájayıp báháriy keypiyat hám jańa kún, musılmanlardıń jańa kúni, jańa jılı Nawrız bayramı qarsańında baslanǵan toylar toylarǵa ulassın. Anamızdıń hámmemizge jasın bersin, jolın bersin, aqlıqları shawlıqlarınıń aldında aman bolsın, eń jaqsı quwanıshlı kúnin, tuwılǵan kúnin, yubiley toyın sizler menen bólisiwdi niyet etti. Niyeti joldas bolsın, ázizler. Hey, ana, bilemen tilegim deseń, sen mudamı meniń júregim deseń, qanday kóretuǵın bolsań sen meni, men de tap janımday kóremen seni, deydi. Baxtımızǵa analarımız aman bolsın, ázizler. Toy degende kewil shirkin tasadı, toy degende xalqım shashıwdan shashadı dep, eger qollarımız bos bolsa, Tamara apamızdıń yubiley toyı qutlı bolsın dep, qol shappatlawlardan shashıw shashıp alayıq. Anamızdıń 70 jıllıq yubiley toyın baslap beriw ushın ortamızǵa Elmurat aǵamızdı mirát etemiz hám de usı shańaraqtıń jaqın insanı Qudaybergen aǵamızdı mirát etemiz. Qudaybergen aǵamız ájayıp qosıq qatarların jazıp kelgen eken. Elmurat aǵa, Qudaybergen aǵa, keleyik ortaǵa, marhamat. Malıma, janıma jaqın kel taǵı da. Eneyik biz birge muhabbat baǵına. Elmurat aǵa, xosh keldińiz. Qudaybergen aǵa. Jas úlkenler óz aldına bir tóbe, olarǵa etken xızmetiń de mártebe. Bárekella, balam dese bolǵanı, baxıt qusınıń basına kelip qonǵanı dep. Úlkenlerimiz, marhamat, tileklerimizdi Elmurat aǵamız baslap beredi. Haqtan inayat bolǵan, payǵambarlardan shápáát bolǵan, áwliyelerden káramat bolǵan, dasturxanlarında bereket bolǵay, awızbirshilik bekkem bolǵay, densawlıqlar mıqlı bolǵay. Mına berip atqan toylar toyǵa ulasqay, jasına jas qosıla bergey. Mına Allanıń bergen jasın jasay bergey. Mına ul-qızlarınıń ráhátin kórip, sonıń qızıqların kóre bergey. Hesh waqıtta jamanlıq kúni qatanaǵan mártebeleri bálent bolıp, oylaǵan maqsetlerine jete bergey Alla taala. Áwmiyin, aytqanıńız kelsin, qol shappatlawlar bolsın. Al, Qudaybergen aǵamız, mine, qaraqalpaqta sambo sportına úlken úlesin qosqan jas úlken aǵamız. Marhamat, Qudaybergen aǵa, toylar múbárek bolsın, xosh keldińiz. Assalawma áleykum, tuwısqanlar. Mine, búgingi kúni Tamara ájapamızdıń shańaraǵında, mine, Baqbergen bar, Oralbay, mine, sol úlken Taxtakópir elatında jaylasqan, átteń, marhum aǵamız bolǵanda júdá maqul, Alla taala ómiri bolmadı. Mine, búgingi kúni ájapamız 70 jasqa shıǵıp, úlken, mine, Nókis qalasınıń shetinde Ayziya degen altınnan jaratılǵan bir xoshametli zalda toy berip atıptı. Sol toyları qutlı múbárek bolsın, ómir jası uzaq bolsın. Baxıtlı ana perzentlerine, mine, aqlıq kórip atır, shawlıq kórip atır. Búgingi kúni hámmeniń shańaraǵında amanshılıq, toqshılıq, xalqımız abat, paraxatpız. Toy berip atırmız. Buǵan hám Allaǵa shúkirlik qılıwımız kerek. Usınday analarımız kóp bolıw kerek, kóp bolsın. Tilegimiz sol. Analar baxıtlı bolsa, hámme perzentler baxıtlı. Bizlerdiń wazıypamız analarımızdı usınday qılıp toy berip, kerek bolsa Kabatıldaǵa jiberip, analar ne sorasa sonı berip, bizler solarǵa xızmet qılsaq, bizlerdi hám perzentlerimiz sonday húrmet qıladı. Hámmege de salamatlıq tileymen, toylar toyǵa ulassın. Bir ilham kelip, bir ájapama qosıq jazıp edim, men sonı oqıp bermekshimen. Qosıq qatarların tıńlaymız endi Qudaybergen aǵamızdan Tamara apamızǵa. Marhamat. Óz qálemlerinen dóregen ájayıp qosıq qatarları, analarımızdı húrmetlep, búgingi yubiley jasqa arnalǵan qosıq qatarları. Marhamat. Ózim aqlayın. Ayapbergen qızı Tamaranıń 70 jasqa tolǵan kúni menen qutlıqlaw. Qızǵaltaq gúl kibi erte ashılıp, jigitler kózine ottay basılıp, sulıwlar sultanı arıw qız boldıń, ashıqlarıń tuw sırtıńnan ah urıp. Búrkit kózli jigit názerlep qarap, júregińde muhabbat shoǵın ǵıjlattı. Ol da siz súyip qolıńnan uslap, baxıt soqpaǵına adım atlattı. Jaslıǵıń qızǵınlı, qızıqlı bolıp, hár kúniń quwanısh, shadlıqqa tolıp, arzıw-ármanlarıń alǵa jetelep, boyıńda kúsh-quwat tasqınlap turıp, ıǵbal otıń janıp ul-qızlar kórdiń, mehir berip aq sútińe emizdiń, yarım joldan júgiń awır bolsa da, aman-esen er jettirip ósirdiń. Qanshama kózińnen tógilgen jaslar kewlińdi jibidi, qayǵıńdı juwar. Ózińdey erine opadar hayal, jaqsı ul-qızlarǵa tárbiya qılar. Ul-qızlarıń ziyrek, aqıl, zıyalı, barlıǵı baxıtlı, jıllı uyalı, keń peyilli, aq kókirek saqıylar, pútkil dúnya qushaǵıńa sıyadı. Keliniń Zaǵıypa aqqan bulaǵıń, kózlerinen mehir shashıp turadı. Baqbergen qasıńda dáwlettiń bası, barlıq isti tap dúnyada qıladı. Búgin tuwılǵan kún júregiń tuwlap, ayralıq saǵınısh muńlı sıbırlap, erte ketken qostarıńdı esletip, eski dártlerińdi jáne de qozǵap. Endi quwan, kúniń, aqırıń abat, baxıt, baylıq, dáwlet bári qolıńda. Húrmet, izzet, sıylasıqqa malındıń 70 jasqa tolǵan ullı toyıńda. Dıqqatlarıń ushın raxmet. Raxmet. Qudaybergen aǵamızǵa qol shappatlawlar, óz qolları menen tapsıradı jas úlkenlerimizge. Eldiń jas úlkenin sıylaw, úrp-ádet, salt-dástúrin sıylaw, deydi dana xalqımız. Úlkenlerimizge raxmet, búgingi toyımızdı baslap bergeni ushın. As taǵamları, palaw taǵamları tartıldı. Jaǵımlı ishtey, altın gúmis tas eken, arpa biyday as eken. Bárshege búgingi toyımızǵa Tamara apamızdıń shańaraǵı tárepinen, ul-qızları tárepinen Ayziya toyxanasına jayılǵan dasturxanlar sizler ushın. Biz sazlı sáwbetlerimizdi dawam etemiz. Xalqımızdıń júrek tórinen óziniń ájayıp qosıqları menen, sıyqırlı hawazı menen orın alǵan qosıqshı, ustaz qosıqshı, qaraqalpaq estrada qosıqshısı Alisher Allambergenov miymanda. Marhamat, doslar. Assalawma áleykum, húrmetli miymanlar, húrmetli doslar. Mine, búgin Tamara anajanımızdıń usınday 70 jıllıq yubileylerine kelip otırıppız. Mine, Baqbergen dostımızdıń miráti menen ilayım anamızdıń jasına jas qosılsın. Quda qálese, bir elimizdiń bir eń bir nuraniy adamlarǵa bir pátiya beretin úlken-úlken apamızǵa densawlıq tileymiz. Aldımızda aman bolsın. Baqbergen dostımız, toylarıńız toylar bolasın. Marhamat, qánekey, marhamat, endi toyımızǵa kelip atırǵan miymanlarımız húrmetine bir lirikalıq qosıqlar menen baslap beremiz. Salamat bolıńlar. Ómir táshwishinen biraz sharshaǵan, ay júzine ájim túsip baslaǵan, saǵınıshtan muńlı názer taslaǵan, sol bayaǵı kózlerińnen tanıdım. Saǵınıshtan muńlı názer taslaǵan, sol bayaǵı kózlerińnen tanıdım, tanıdım, tanıdım. Sol bayaǵı kózlerińnen tanıdım, tanıdım, tanıdım. Sol bayaǵı kózlerińnen tanıdım. Qıyalaǵı qálem qastı kergende, siz bayaǵı sol qız bediń degende, bastı iyzep kúlim shıray bergende, mıyıq tartıp Hesh qanbaǵan muhabbatqa miyrimi, saǵındı dep sıbırladı erini. Esletkendey ertektegi perini, sulıw ǵana jamalınan tanıdım. Esletkendey ertektegi perini, sulıw ǵana jamalınan tanıdım. Tanıdım, tanıdım, sulıw ǵana jamalıńnan tanıdım. Tanıdım, tanıdım, sulıw ǵana jamalıńnan tanıdım. Sezimime dál qaǵılǵan qazıǵım, júrek ushın bir ómirlik azıǵım. Shın súygenim bálkim meniń jazıǵım, sol ushın da bir kórgennen tanıdım. Shın súygenim bálkim meniń jazıǵım, sol ushın da bir kórgennen tanıdım. Tanıdım, tanıdım, sol ushın da bir kórgennen tanıdım. Tanıdım, tanıdım, sol ushın da bir kórgennen tanıdım. Janım, seni bir kórgennen tanıdım. Qumay kózler, sulıw júzler, nazdan abatım. Óziń ediń táj-u taxtım, sán-saltanatım. Balalıqta tuńǵısh degen shın muhabbatım. Sırma kúnniń búgin sırlı juwmaǵı senseń. Umıtılmas gózzal baǵı ediń sen, sen. Jazda nazlı qádemińnen shámenler qalap, qısta qarlı kirpigińnen sálemler tanap, ánjim yańlı shayqalmaytın wádege qanap, sońıra taslap keter dárttiń tırnaǵı senseń. Kókiregimnen kógis tartqan aǵı senseń. Jıllar óter, talay suwlar qaytqanda kelip, qalay ǵana sen umıttıń aytqandı berip? Yaki júrseń bul kúnleri pushayman terip? Jaslıq shaqtıń ya ıshqınıń sınaǵı senseń. Al men ushın júrek daǵı ediń sen, sen. Ómir ózi sonday deydi bazılar bilgish. Bul muhabbat turısı dárt, janıńdı tilgish. Qáytse daǵı meni qıynar sensiz ókinish. Ada bolmas mánzilsiz mıń quraǵı senseń. Súyer edim sózlerimniń aǵı senseń. Jazda nazlı qádemińnen shámenler qalap, qısta qarlı kirpigińnen sálemler tanap, ánjim yańlı Saǵan kóp jigitler talasın, kórkiń biyhuwsh eter adam balasın. Men de kóp qatarı ashıqpan saǵan. Ishki kamal ettiń qálbim qalasın, sezdim saǵan kóp jigitler talasın. Kórkiń biyhuwsh eter adam balasın, men de kóp qatarı ashıqpan saǵan. Órtener qızǵanısh, órlese boyǵa, sen bolsań almayman hesh kimdi oyǵa. Bir shiyrin kúlkińdi keshegi toyda baǵıshlap ketkendey kórindiń maǵan. Men de kóp qatarı ashıqpan saǵan. Bir shiyrin kúlkińdi keshegi toyda baǵıshlap ketkendey kórindiń maǵan. Men de kóp qatarı ashıqpan saǵan. Ashıqpan saǵan, kórinip maǵan, jaslıq qálbim menen ashıqpan saǵan. Árman perisindey kórindiń maǵan. Kórindiń janan, ashıqpan saǵan, árman perisindey kórindiń maǵan. Men de kóp qatarı ashıqpan saǵan. Aqıldan azdırar kelbetiń, kórkiń, sezim jetegine baylandı erkim. Meni 18degi jigit dep biler kim, jaslıq qálbim menen ashıqpan saǵan. Aqıldan azdırar kelbetiń, kórkiń, sezim jetegine baylandı erkim. Meni 18degi jigit dep biler kim, jaslıq qálbim menen ashıqpan saǵan. Balalıǵım gózzal bostan baǵıma, qıyal tartar óziniń bilgen jaǵına. Bir zum qaytqım keler jaslıq shaǵıma, árman perisindey kórindiń maǵan. Men de kóp qatarı ashıqpan saǵan. Bir zum qaytqım keler jaslıq shaǵıma, árman perisindey kórindiń maǵan. Men de kóp qatarı ashıqpan saǵan. Ashıqpan saǵan, kórinip maǵan, jaslıq qálbim menen ashıqpan saǵan. Árman perisindey kórindiń maǵan. Kórindiń janan, ashıqpan saǵan, árman perisindey kórindiń maǵan. Men de kóp qatarı ashıqpan saǵan. Ashıqpan saǵan, kórinip maǵan, jaslıq qálbim menen ashıqpan saǵan. Árman perisindey kórindiń maǵan. Kórindiń janan, ashıqpan saǵan, árman perisindey kórindiń maǵan. Men de kóp qatarı ashıqpan saǵan. Ishki sırlarımdı qálem sezgendey, qıyal baǵınan tabarman seni. Ózimshe saǵınıp, qolım jetkende, ketkenińde mennen, ketkenińde. Esken samallardan seni sorayman, aqqan suwlardan da seni sorayman. Kelemeken dep jolıńa qarayman. Muhabbatım meniń, muhabbatım. Esken qarayman. Muhabbatım meniń, muhabbatım. Esken samallardan seni sorayman, aqqan suwlardan da seni sorayman. Kelermeken dep jolıńa qarayman. Muhabbatım meniń, muhabbatım. Alisher Allambergenov, qol shapatlawlar bolsın, doslar. Jáne de óziniń ájayıp qosıqların atqarıw ushın ortamızda qaraqalpaq estrada qosıqshısı, ájayıp hawaz iyesi Timur Dosjanov xızmetińizde. Marhamat, doslar. Assalawma áleykum, búgingi toyımızǵa jıynalǵan bárshe miymanlar, xosh kelipsiz. Toylar bárshege qutlı múbárek bolsın. Anamızdıń jasına jas qosıla bersin. Baxtımızǵa analarımız aman bolsın dep, analar ushın bir qosıq aytamız ǵana. Mehri dárya, qálbi teńiz, jaqsılıqqa janı egiz. Ullı insan ol, bilseńiz, anam áziz, áziz ana. Mehri dárya, qálbi teńiz, jaqsılıqqa janı egiz. Ullı insan ol, bilseńiz, anam áziz, áziz ana. Júzlerime nur tamızǵan, aqlı búyik turańızdan, ómirden ómir aǵızǵan anam áziz, áziz ana. Men bir baǵda náwshe gúliń, jarqıraǵan jazǵı kúniń, sharshamasın aytıp tilim, anam áziz, áziz anam. Baxtımızǵa analarımız aman bolsın. Táńirden shek qoyılmaǵan, payǵambar da moyınlaǵan, hárgiz qádiri joyılmaǵan anam áziz, áziz ana. Táńirden shek qoyılmaǵan, payǵambar da moyınlaǵan, hárgiz qádiri joyılmaǵan anam áziz, áziz ana. Júzlerime nur tamızǵan, aqlı búyik turańızdan, ómirden ómir aǵızǵan anam áziz, áziz ana. Men bir baǵda náwshe gúliń, jarqıraǵan jazǵı kúniń, sharshamasın aytıp tilim, anam áziz, áziz anam. Sharshamasın aytıp tilim, anam áziz, áziz anam. Dawam etemiz jáne de qosıqlarımızdı. Toyxanamızǵa kelip atırǵan bárshe miymanlarımızdıń húrmetlerine. Ey kewlim, bilmegil dúnyanı baqıy, dáwirler aranı ashqanın kórdim. Dúnya ǵoy ázelden saqıyǵa saqıy, keń bolsań keń bolıp tasqanın kórdim. Ey kewlim, bilmegil dúnyanı baqıy, ushqanın kórdim. Dawam etemiz jáne de qosıqlarımızdı. Bárshe miymanlarımızdıń húrmetlerine. Shoq-shoq apalarımız, jeńgelerimizdi oyın-zawıqlarımız qanaat etip qalamız qáne. Hey! Hop, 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 hop. Orınlap júrektiń bergen hámirin, islegen gúnamdı kesher, Táńirim. Sheksem de turmıstıń bergen jábirin, sabır-taqat bergen yarıma shúkir. Orınlap júrektiń bergen hámirin, islegen gúnamdı kesher, Táńirim. Sheksem de turmıstıń bergen jábirin, sabır-taqat bergen yarıma shúkir. Janım-aw, seni men jaqsı kóremen, oh, meniń jananım, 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 jananım. Seniń ushın baǵqa kirip, dáste-dáste gúl tereyin, eh, meniń jananım, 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 jananım. Ázizim, seni men jaqsı kóremen, oh, meniń jananım, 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 jananım. Ańlasam qálbimniń húzin, júregimde bárhá óziń, eh, meniń jananım, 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 jananım. Miywalı baǵımnıń tórkini óziń, bóbektiń tilinde aytılǵan sózim. Dos penen dushpandı ayırǵan kózim. Kózime nur bergen yarıma shúkir. Pák kewil arıńdı qanshalar ezip, kelsem de sarǵayıp júrgenseń tózip. Júrseń de qátelik isimdi sezip, betime kelmegen yarıma shúkir. Janım-aw, seni men jaqsı kóremen, oh, meniń jananım, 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 jananım. Seniń ushın baǵqa kirip, dáste-dáste gúl tereyin, eh, meniń jananım, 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 jananım. Ázizim, seni men jaqsı kóremen, oh, meniń jananım, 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 jananım. Ańlasam qálbimniń kózin, júregimde bárhá óziń, eh, meniń jananım, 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 jananım. Dawam etemiz jáne de qosıqlarımızdı. Bárshe mına Jańaózennen, Aqtawdan kelip otırǵan miymanlarımızdıń húrmetine Misha aǵamızdıń shańaraq atınan toylar múbárek bolsın. Shımbaydı shańǵıtqan balalıq shaǵım. Eglenbes, eglenbes waqıt qas qaǵıp. Nakasqa aylanıp atar taslarıń. Keshegi dos-yaranlar búgin basqasha. Nakasqa aylanıp atar taslarıń. Keshegi dos-yaranlar búgin basqasha. Jırılǵan jamalar, sınǵan dúzeler, nadanlar kórkeyse, kókte gózeler. Jamanlar aldında jaqsı dizeler. Keshegi kórgenimnen búgin basqasha. Jamanlar aldında jaqsı dizeler. Keshegi kórgenimnen búgin basqasha. Basqasha, basqasha, sirá basqasha. Tili ózge sóyleydi, dili basqasha. Basqasha, basqasha, ómir basqasha. Aldamshı bul dúnyada. ármanlı, kózimdi jumar. Boladı sol gezleri, bári basqasha. Arzıwlar ármanlı, kózimdi jumar. Boladı sol gezleri, bári basqasha. Maysań janımnıń názik talası, wayrana megzeydi qálbim qalası. Bunsha tez ózgerer adam balası. Keshegi kórgenimnen búgin basqasha. Bunsha tez ózgerer adam balası. Keshegi kórgenimnen búgin basqasha. Basqasha, basqasha, sirá basqasha. Tili ózge sóyleydi, dili basqasha. Basqasha, basqasha, ómir basqasha. Aldamshı bul dúnyada bári basqasha. Jáne de dawam etemiz, áziz doslar. Náwbettegi qosıqshı elimizdiń, xalqımızdıń júrek tórinen óziniń ájayıp qosıqları menen orın alǵan kúni, mine, eki kún aldın Tashkent qalasında Xalıqlar doslıǵı sarayında úlken kólemdegi, keń kólemdegi óziniń jeke koncertin bergen qosıqshı. Qala berse, 19-mart sánesinen baslap, mine, paytaxtımızda da óziniń ájayıp jeke koncertlerin xalqımızǵa inam etedi. Xızmetińizde Nıhal sıylıǵı laureatı, Ózbekstan hám Qaraqalpaqstan Respublikalarında xızmet kórsetken artist, kútip alamız. Maqset Ótemuratov xızmetińizde. Raxmet, ázizler. Assalawma áleykum, húrmetli toy miymanları. Anamızdıń búgingi 70 báhári qutlı múbárek bolsın. Barlıq perzentleri atınan, ulları, qızları, kelinleri atınan toyxanamızda miymandamız. Mine, jáne de ájayıp saz-sáwbetlerimiz dawam ettiremiz. Saǵındım ózińdi, sen meni umıttıń. Maǵan degen sezimińdi suwıttıń. Saǵan jalǵızlıq kerek pe? Ayralıqqa bul sebep pe? Saǵındım ózińdi, sen meni umıttıń. Maǵan degen sezimińdi suwıttıń. Saǵan jalǵızlıq kerek pe? Ayralıqqa bul sebep pe? Shırayı ayday ay janan, qálbime dárt saldı. Bir kúlseń kewlimde jaynaǵan, júregime ot saldı. Ey, shırayı ayday ay janan, qálbime dárt saldı. Bir kúlseń kewlimde jaynaǵan, júregime ot saldı. Saǵındım ózińdi, sen meni umıttıń. Maǵan degen sezimińdi suwıttıń. Saǵan jalǵızlıq kerek pe? Ayralıqqa bul sebep pe? Saǵındım ózińdi, sen meni umıttıń. Maǵan degen sezimińdi suwıttıń. Saǵan jalǵızlıq kerek pe? Ayralıqqa bul sebep pe? Jamalıńdı kórsem jaynayman, tek seni oylayman. Muhabbat sezimdi oyatqan, ózgege qıymayman. Ey, jamalıńdı kórsem jaynayman, ózińdi oylayman. Muhabbat sezimdi oyatqan, ózgege qıymayman. Saǵın Razılıq kerek pe? Ayralıqqa bul sebep pe? Saǵındım ózińdi, sen meni umıttıń. Maǵan degen sezimińdi suwıttıń. Saǵan jalǵızlıq kerek pe? Ayralıqqa bul sebep pe? Toylar múbárek bolsın, ázizler. Seyiletseń muhabbat qalasında, ayrıqshasań qızlardıń arasında, máńgilikke bol sen qasımda, gúlim. Júrek seni sorap qoymaydı, hátte asxanasına sıymaydı, qıyallarım sen tárepke sharlaydı, gózzal. Bas jigitti iybesi hám nazı, jarasıp tur gúl órilgen shashı, móldiregen qara kózi yarımnıń. Ashıqlarım kóp seniń izińde, nur taraydı kúndey sulıw júzińde. Kún ǵana ashıqpan jalǵız ózińe, gúlim. Bas jigitti iybesi hám nazı, jarasıp tur gúl órilgen shashı, móldiregen qara kózi yarımnıń. Ashıqlarım kóp seniń izińde, nur taraydı kúndey sulıw júzińde. Kún ǵana ashıqpan jalǵız ózińe, gúlim. Talpınaman sen tárepke asıǵa, baxıt qusım bolıp qon sen basıma. Júrektegi sózlerimdi jasırma, gúlim. Tán beremen gúldey sulıw júzińe, qaray berdim qumar bolıp kózińe. Shiyrin sózlerim arnayman ózińe, gózzal. Bas jigitti iybesi hám nazı, jarasıp tur gúl órilgen shashı, móldiregen qara kózi yarımnıń. Ashıqlarım kóp seniń izińde, nur taraydı kúndey sulıw júzińde. Kún ǵana ashıqpan jalǵız ózińe, gúlim. Bas jigitti iybesi hám nazı, jarasıp tur gúl órilgen shashı, móldiregen qara kózi yarımnıń. Ashıqlarım kóp seniń izińde, nur taraydı kúndey sulıw júzińde. Kún ǵana ashıqpan jalǵız ózińe, gúlim. Farxat, Arzay, Majit, Kenjegúldiń atınan. Farxat, Arzay, Majit, Kenjegúldiń atınan. Júrek kóp ǵoy dúnyada, biri senseń, biri men. Juldız kóp ǵoy dúnyada, biri senseń, biri men. Jalǵız kóp ǵoy dúnyada, biri senseń, biri men. Jalǵız kóp ǵoy dúnyada, biri senseń, biri men. Baxıt kóp ǵoy dúnyada, biri senseń, biri men. Baxıt kóp ǵoy dúnyada, biri senseń, biri men. Apamızdıń Baqbergen perzentiniń atınan Zariypa kelinleriniń húrmetlerine marhamat. Qálbimdi biylegen qız, júregimnen urǵansız. Qálbimdi biylegen qız, júregimnen urǵansız. Sóylespeseń sóylespe, sadıq yarım bolǵansız. Sóylespeseń sóylespey-aq, júregimde qalǵansız. Júrek kóp ǵoy dúnyada, biri senseń, biri men. Juldız kóp ǵoy dúnyada, biri senseń, biri men. Gózzal, seni oylayman sayasında tallardıń. Gózzal, seni oylayman sayasında tallardıń. Birge bolsaq máńgige, joq ǵoy basqa ármanım. Birge bolsaq máńgige, sol ǵoy meniń ármanım. Júrek kóp ǵoy dúnyada, biri senseń, biri men. Juldız kóp ǵoy dúnyada, biri senseń, biri men. Jalǵız kóp ǵoy dúnyada, biri senseń, biri men. Jalǵız kóp ǵoy dúnyada, biri senseń, biri men. Baxıt kóp ǵoy dúnyada, biri senseń, biri men. Toylar múbárek bolsın. Taxta Parijden kelgen apalarımız. Gúlim, seni qızǵanaman. Dayım jasına jas qosılsın. Qosılǵanı menen qosa qarıp, bala-shaǵasınıń irátin kórip, toy ústine toylar bola bersin. Qudayım aldında enesi aman bolsın, saw bolsın. Jol kórsetiwshi basshısı saw bolsın, Qudayım. Hámmeńizdi toyǵa jetkere bersin. Men de muzla maǵan kel, sulıwım, kel, gúlim. Nazlarıńdı qoymadıń, keliwińdi kóp oyladım, kel, sulıwım. Qamar apańıń 70 jıllıǵı oń bolsın, bala-shaǵasınıń aldında bolsın, Qudayım. Ele de 90, 100 jasay bersin, bala-shaǵasınıń aldında aman bola bersin. Kel, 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 gúlim. Kel, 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 kel. Búgin, minekey, biziń Ábiy aǵamnıń, Tamaranıń, mine, shańaraǵında úlken toy. Mine, xalqına óziniń 70 jıllıq bayram, nesin, jası menen, minekey, mereke berip atırıptı. Qudayım toyǵa toy qılasın. Ábiy aǵa kórmegen jaqsılıqlardı, qızıqlardı Tamara balalarınan kórip, Qudayım jasarıp júre bersin. Densawlıq bersin, ómiri uzaq bolsın, oylaǵan niyetine jetip, Qudayım shańaraǵı aman bolıp, hámiyshe densawlıq penen jasay bersin, jaqsılıqların kórip balalarınıń. Toyları jáne bir márte toyǵa ulassın. Saǵınıp sezimlerim, seni oylap ezilgenim, kel, sulıwım, kel, gúlim. Kelseń, yarım, jaynayıq, táǵdirimizdi baylayıq, kel, sulıwım, kel, gúlim. Saǵınıp sezimlerim, seni oylap ezilgenim, kel, sulıwım, kel, gúlim. Kelseń, yarım, jaynayıq, táǵdirimizdi baylayıq, kel, sulıwım. Minekey, mına búgin sińlimiz Zaǵıypa 70 jıl tuwılǵan kúnin berip atır eken. Tuwılǵan kúni ózine qutlı bolsın. Bala-shaǵasınıń aldında aman bolǵay, kempiriniń hám 70 jılı qutlı bolsın. Hámme waqıt toy dep júrgeymiz. Raxmet. Kel, gúlim. Kel, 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 gúlim. Kel, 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 gúlim. Marhamat, toylar múbárek bolsın. Baqbergen perzenti húrmetlerine, Zaǵıypa kelinler húrmetlerine. Bir sulıw qız nazı menen qasın qaǵar, kóz astınan kúlimlep qıya baǵar. Móldir bulaq suwlarınday tınıq júzi, ıshqı sırların ańlatıp jandı jaǵar. Bir sulıw qız nazı menen qasın qaǵar, kóz astınan kúlimlep qıya baǵar. Móldir bulaq suwlarınday tınıq júzi, ıshqı sırların ańlatıp jandı jaǵar. Aldadı, kóp aldadı bul qız meni, izlerinen júrgizedi sol qız meni. Aldadı, kóp aldadı ol qız meni, izlerinen júrgizedi sol qız meni. Kózim toymas názer salsam qáwmetine, qáne endi kire alsam sáwbetine. Baxıt qusın qondıra alsam qollarıma, aylanar-aw áwmetime, dáwletime. Kózim toymas názer salsam qáwmetine, qáne endi kire alsam sáwbetine. Baxıt qusın qondıra alsam qollarıma, aylanar-aw áwmetime, dáwletime. Aldadı, kóp aldadı bul qız meni, izlerinen júrgizedi sol qız meni. Aldadı, kóp aldadı ol qız meni, izlerinen júrgizedi sol qız meni. aldadı, kóp aldadı bul qız meni. Izlerinen júrgizedi sol qız meni. Aldadı, kóp aldadı ol qız meni. Izlerinen júrgizedi sol qız meni. Búgin anajanımnıń 70 jası ózine oń bolsın, Quday, anajanım aldımda aman bolsın. Mine, musılman qılıp atırǵan balamsań, baxıtlı, taxtlı, jigit bolsın. Marhamat, jáne de óziniń ájayıp qosıqların atqarıw ushın ortamızǵa Qaraqalpaqstan Respublikasında xızmet kórsetken artist Baxtiyar Jumataev xızmetińizde. Marhamat, doslar. Raxmet. Assalawma áleykum, toy miymanları, toylar múbárek bolsın. Baqbergen aǵamızdıń qáyinleriniń atlarınan, Jańaózennen Mishanıń atınan toyxanamızda yoshlı qosıqlar. Marhamat. Mıń emes bir qızǵa ashıq boldım men. Jańaózennen Mishanıń atınan. Apamızdıń 70 jıllıǵı oń bolsın, aldında aman bolsın. Elimizde usınday toylar kóp bolsın, aqsha ana bolsın, hámmege toy bolsın. Qaydasız, sulıwlar, qayda júresiz? Qaysı shámenlerdiń gózzal gúlisiz? Sizlerdi esleymen geyde men únsiz. Mıń emes bir qızǵa ashıq boldım men. Sizlerdi esleymen geyde men únsiz. Mıń emes bir qızǵa ashıq boldım men. Bári perishte maqey júzleri sulıw, lábleri qaymaqtay kózleri sulıw. Naz etip kúlgende júzleri sulıw. Mıń emes bir qızǵa ashıq boldım men. Naz etip kúlgende júzleri sulıw. Mıń emes bir qızǵa ashıq boldım men. Qaydasız, sulıwlar, qayda júresiz? Qaysı shámenlerdiń gózzal gúlisiz? Sizlerdi esleymen geyde men únsiz. Mıń emes bir qızǵa ashıq boldım men. Sizlerdi esleymen geyde men únsiz. Mıń emes bir qızǵa ashıq boldım men. Erikler aq gúlge tur samanına, gúl tergen kúnlerdi turman saǵınıp. Keshe kúndiz júrmen oǵan jaǵınıp, mıń emes bir qızǵa ashıq boldım men. Keshe kúndiz júrmen oǵan jaǵınıp, mıń emes bir qızǵa ashıq boldım men. Qaydasız, sulıwlar, qayda júresiz? Qaysı shámenlerdiń gózzal gúlisiz? Sizlerdi esleymen geyde men únsiz. Mıń emes bir qızǵa ashıq boldım men. Sizlerdi esleymen geyde men únsiz. Mıń emes bir qızǵa ashıq boldım men. Mıń emes bir qızǵa ashıq boldım men. Toy bázimi xalqımnıń dástanlarda jırlanar. Oń jaqtaǵı aq otaw ul perzentke arnalar. Toy bázimi xalqımnıń dástanlarda jırlanar. Oń jaqtaǵı aq otaw ul perzentke arnalar. Hámme juwırıp shawıp, miymannıń kewlin tawıp, aǵayin júr, qońsılar júr, birgelikte toy sawıp. El biyi hám jigitler erte tańnan xızmette, qonaq jayımız tayın, kelgen miyman izzette. El biyi hám jigitler erte tańnan xızmette, qonaq jayımız tayın, kelgen miyman izzette. Jeńgeylerim shap-shaqqan, tandır-tandır nan japqan. Jeńgeylerim shap-shaqqan, tandır-tandır nan japqan. Miyman kútip toy sawıp, kewillerge jol tapqan. Qonaq kútip toy sawıp, kewillerge jol tapqan. Qáde alıń, jeńgeler, kepkirińdi kúydirip, qáne túsiń lázgige, kórgen kózdi kúydirip. Qáde alıń, jeńgeler, kepkirińdi kúydirip, qáne túsiń lázgige, kórgen kózdi kúydirip. Jańaózennen Miyshanıń atınan marhamat. Dayısınıń toyında jiyenler el bolajaq. Baqsınıń baslamasın jiyenlerim alajaq. Baqsınıń baslamasın jiyenlerim alajaq. Hey! At qosıptı aylawǵa, tulparına gápim joq. Kelgen búgin toylawǵa, dayılardan kewlim toq. Kelgen búgin toylawǵa, dayılardan kewlim toq. Oda tatıw gúlleler, bas palwanǵa talaban. Qur ayırıp shıqqanda qayıl qalar alaman. Qur ayırıp shıqqanda qayıl qalar alaman. Hey! Quda degen mıń jıllıq taq basında sanalar. Taq turadı xızmette barlıq kúyew balalar. Taq turadı xızmette barlıq kúyew balalar. Ǵáziynesi Qudaydıń bolsa, elde toy bolsın. Tilegimiz, ilayım, jaslar baxıtlı bolsın. Tilegimiz, ilayım, jaslar baxıtlı bolsın. Hey! Keliń qáne, hámmemiz toydı toyday toylayıq. Shoq jigitler, yoshıńlar, shaǵalaǵa oynayıq. Shoq jigitler, yoshıńlar, shaǵalaǵa oynayıq. Raxmet. Raxmet, áziz doslar, barlıq miymanlarımız ózlerimizdiń sıylı dasturxanlarımızdı iyelep jayǵasıp alamız. Mına toy iyeleri búgin 5-6 millionlıq sawǵalardı alıp qoyıptı viktorinaǵa qatnasqan adamlarǵa. Nesip etse, házir sanawlı minutlardan soń viktorinamız boladı. Otırıp alayıq, miymanlarımız. Tamara apa, al endi biz ortaǵa Tamara apamızdıń balaları, ulları, kelinleri, aqlıqların mirát etemiz ortamızǵa. Baxtiyar aǵamızdı, Baqbergen aǵamızdı hám de Azamat dostımızdı ómirlik joldasları menen, ul-qızları menen kelsin ortaǵa. Keliń ortaǵa. keleyik, keleyik. Tárepke keleyik. Baxtiyar aǵa, Baqbergen aǵa. Sál artlaw, sál artlaw kerek. Qızları, ulları, ortaǵa kelemiz. Aqlıqları, barlıǵımız. Al, áziz doslar, qımbatlı toy miymanları. Ana bir qolı menen besikti terbetse, ekinshi qolı menen dúnyanı terbetedi. Siz benen bizge bul jaqtı dúnyanı sıylaǵan, ol sizlerdiń analarıńız, ol bizlerdiń analarımız. Biz awırsaq, bizlerdiń shıpakerimiz analar. Biz ash qalsaq, bizlerdiń aspazımız analar. Biz saparǵa ketsek, bizlerdiń duwagóyimiz analar dep, Tamara apamız, mine, bir qolın at qılıp, bir qolın qamshı qılıp, ákemizdiń ornın bildirmey, usı balaların, qızların tárbiyaladı. Uldı uyaǵa, qızdı qıyaǵa qondırdı. Búginligi kúnde ádiwli aq jawlıqlı anamız baxtımızǵa aman bolsın, ázizlerim. Bizdi dep janıp jasaytuǵın analarımız. Biz anamız benen anamızdıń qursaǵınan baslap birgemiz. Hátteki ákemiz benen de dúnyaǵa kelgennen keyin tanısamız, ázizler. Baxtiyar aǵa, marhamat, ózińiz, mine, shańaraǵımızdıń jası úlkenisiz, anamızǵa bir jaqsı tilek bildirseńiz. Assalawma áleykum, húrmetli qonaqlar, húrmetli miymanlar. Mine, búgin anamızdıń 70 jıllıq yubileyine kelip otırǵan ekensiz. Hámmeńizge raxmet aytaman. Usı anamız bizlerdi usı kúnge jetkizgeni ushın jalǵız bası menen raxmet aytamız, aldında tázim etemiz. Anajanım, saw bolıńız, aldımızda aman bolıń, 70, 80, 100 jasqa da kele beriń. Usı mına ullarıńnıń, qızlarıń, aqlıq-shawlıqlarıń qızıǵın ele de kóre berińiz. Húrmetli qonaqlar, hámmeńizge kelgenińiz ushın raxmet. Bárlińizdiń usınday toylarıńızda, quwanıshlarıńızda ushırasa bereyik. Anajanım, aman bolıńız. Qol shappatlawlar, Klara apamız, marhamat. Assalawma áleykum, miymanlar. Búgin, mine, biziń anajanımnıń tuwılǵan kúnine, 70 jıllıǵına jıynalıp otırǵan ekenbiz. Kelgen hámme aǵayinlerge, qurbı-qurdaslar, doslarǵa, hámmege raxmet. Anajanım, 70 jasıń qutlı bolsın. Qudayım, ómirińiz budan da beter 100 jas jasaǵaysız, aldımızda aman bolǵaysız. Ullarıńızdıń, qızlarıńızdıń, aqlıqlarıńızdıń, shawlıqlarıńızdıń hámmesiniń ráhátin kóre bergeysiz. Baqbergen aǵamız, marhamat. Mine, búgin, húrmetli qonaqlar, búgin anamızdıń 70 jıllıq toyı. Qudayım toylar toyǵa ulassın. Sol, anajanım, aman bolıń aldında, usınday bolıp otırsańız da, aman bolıń. Allanıń bergen jasın jasań. Sol mına ul-qızlarıńızdıń, aqlıq-shawlıqlarıńızdıń qızıǵın kórip otırıw nesip ete bersin Qudayım. Mına kelgen qonaqlar, bárińizdiń kelgenlerińiz ushın raxmet. Qudayım, sizlerdiń hám úylerińizde usınday jaqsı kúnlerge, toyǵa, quwanıshqa barayıq. Hámmeniń úyinde toy bolsın, kóp bolsın. Mına xızmettegi jigitler, bárińizge raxmet. Hámme xızmetlerińiz Alladan qaytsın. Alla razı bolsın. Raxmet, qol shappatlawlar. Húrmetli qonaqlar, aǵayin, tuwıs-tuwǵanlar, jaqın-juwıqlar. Mine, búgin biziń anamızdıń 70 jas yubiley toyına xosh kelipsizler. Hámmelerińizge kelgenlerińiz ushın kóp-kóp raxmet. Anamız aldımızda aman bolsın, deni saw, ómiri uzaq bolsın. Mına ul-qızlarınıń, búkil jaqın-juwıqlardıń, aqlıq-shawlıqlarınıń báriniń qızıǵın kóriw ele de nesip etsin, 100 jasasın, awırmasın deymen. Kelgenlerińiz ushın hámmege raxmet. Húrmetli Húrmetli miymanlar, mine, búgin biziń enemiz hám anamızdıń 70 jıllıq yubileyine jıynalǵan ekensiz. Hámmeńizge kóp-kóp raxmet. Qudayım enemizdiń densawlıǵı bekem bolsın, Qudaydıń bergen jasın jasay bersin. Hámmeńizge usı enemizdiń jasın bersin. Raxmet hámmeńizge kóp-kóp. Áje, tuwǵan kúniń qutlı bolsın, 70 jasıń múbárek, 70 jasıń qutlı bolsın, aldımızda aman bol. Raxmet, salamat bolıńlar. Tatıwlıq tabılmas baylıq deydi, ázizler. Tuwısqanlardıń tatıwlıǵına, awızbirshiligine kóz tiymesin. Ul-qızlarınıń ájayıp sıylıqları, aqlıqları, perzentleriniń atınan sıylıq boladı. Ana haqqında ájayıp muzıkalı kompoziciya. Xızmetińizde Qaraqalpaqstan Respublikasında xızmet kórsetken artist Bayram Perdebaev. Toylar múbárek bolsın. Anamızdı qutlıqlaymız, ulları, qızları, aqlıqlarınıń atınan marhamat. Tabıslarım tek sen arqalı, alǵıs aldım tek sen arqalı. Sen tawımsań súyer arqamdı, anajanım, barıńa shúkir. Anam dep jas tókkenler az ba, bawrı qum bop shókkenler az ba, mehir kórmey ótkenler az ba? Anajanım, barıńa shúkir. Baǵıshlaydı qanatlı sezim, balam degen bir awız sóziń. Baylıǵım da, baxtım da óziń, anajanım, barıńa shúkir. Baxtımızǵa analarımız aman bolsın. Hár bir basqan izińde jánnet, bas iyemen ózińe, jánnet. Aytsam da az qanshama raxmet, anajanım, barıńa shúkir. Aytsam da az qanshama raxmet, anajanım, barıńa shúkir. Baǵıshlaydı qanatlı sezim, balam degen bir awız sóziń. Baylıǵım da, baxtım da óziń, anajanım, barıńa shúkir. Hey, adamzat, ketpe hásige, ómir qısqa, tutqı esińde. Qosıǵımnıń muddaası de, analardıń barına shúkir. Qosıǵımnıń muddaası de, analardıń barına shúkir. Baǵıshlaydı qanatlı sezim, balam degen bir awız sóziń. Baylıǵım da, baxtım da óziń, anajanım, barıńa shúkir. Baǵıshlaydı qanatlı sezim, balam degen bir awız sóziń. Baylıǵım da, baxtım da óziń, anajanım, barıńa shúkir. Raxmet, raxmet. Bayram Perdebaev, qol shappatlawlar bolsın, xoshametler bolsın, ázizler. Tamara anamızdıń, mine, ul-qızları, aqlıqları, ájayıp sıylıqlar, qala berse, mine, Qazaqstan Respublikasınan kelgen Baqbergen aǵamız hám de Zaǵıypa jeńgemizdiń ájayıp sıylıqları bar. Qımbat bahalı sıylıǵı. Brilliant pa? Solay ma? Boldı, brilliant sawǵasın tapsırmaqta. Doslar, endi búgin, mine, jańa aytqanımızday, toy iyeleri sizlerge qımbat-qımbat sıylıqlardı alıp qoyıptı. Mına sıylıqlardı bárińizge miyman miymanlarımızǵa tarqatamız. Bul sıylıqlardı alıw qıyın emes, doslar. Men ortaǵa logikalıq sorawlardı taslayman. Sol sorawlarǵa juwap bergen toy qatnasıwshısına ájayıp sıylıq bar. Birinshi, keliń, ańsat sorawdan baslaymız. Ańsat sorawdan hám sawǵası júdá ájayıp. Saat. Saat birinshi sorawǵa. Soraw: quslar ne ushın uzaqqa ushadı? Quslar ne ushın? Paraxat. Quslar ne ushın uzaqqa ushadı? Júre almaǵan ushın shıǵar. Júre almaǵan ushın. Молодцы. Qol shapatlawlar. Kabinetińe qıstırıp qoyıwǵa bir saat. Ketti. Keyingi sawǵamızǵa ótemiz. Qáne, qashıp tur. Aynanayın. Aynanayın sizler. Otırıp turıń. Keyingi sawǵamız. Endi mınań ishinde de bir ájayıp sawǵa bar. Awır, mine, awır salmaqtaǵı sawǵamız. Keyingi soraw. Bası, quyrıǵı, tuyaǵı atqa uqsaytuǵın nárse ne? Bası, quyrıǵı, tuyaǵı atqa uqsaytuǵın nárse. Áy, jaslar awqamı, sizler sawǵanıń bárin áketip qalajaqsız. Sizlerde sawǵa kóp ǵo negizi. Qanday? Attıń ózi. Attıń ózi, jaqınladıńız. Ele de jaqınladıńız. Durıs, durıs, durıs. Mına ájapamız durıs. Tay, tay, attıń balası tay. Qol shapıp. Keyingi sorawǵa ótemiz. Keyingi sorawǵa juwap ushın, mine, chaynik. Chaynik. Salamat, durıs ayttım ba? Chaynik dep durıs ayttım ba? Salamat, perevodlap jibershi. Shaynek dep aytamız ǵoy biz qaraqalpaqsha. Shaynek. Keyingi soraw. Bala 1 jasqa tolǵanda ne boladı? Bala 1 jasqa tolǵanda ne boladı? Aha. Bala 1 jasqa tolǵanda? Tusaw keser. Yaq, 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 yaq. Házir, az, az. Házir, az, jaslar awqamı házir. Qayaqta? Bala 1 jasqa tolǵanda? 1 jaslı bala boladı. 1 jas bala boladı. Mına jaqta. Bala 1 jasqa tolǵanda ne boladı? Tuwılǵan kúni. Tuwılǵan kúni. Kim ayt? Bala boladı. Házir, az, az. Qanday? Bala 1 jasqa tolǵanda ne boladı? Jaslar awqamı. Bala 1 jasqa tolǵanda. Qáne, aǵamızdan esiteyik. Bala 1 jasqa tolǵanda? 1 jasar bala boladı. 1 jasar bala boladı. Yaq, yaq. Qanday? Ekige qaraydı. Yaq, yaq, yaq. Ha? Patsha boladı. Yaq, yaq. Logika. Bala 1 jasqa tolǵanda ne boladı? Kim aytadı? Chaynik. Sawǵa. Bala 1 jasqa tolǵanda ne boladı? Kim aytadı? Ha? Tuwılǵan kún. Ha, durıs. Ne qıladı? Júredi. Yaq, yaq. Qáne, apa, aytıp kóriń. Ana deydi. Yaq, yaq, yaq. Ayt, Miyras, qanday? Bala 1 jasqa tolǵanda? Tuwılǵan kúni boladı. Tuwılǵan kúni. Ana qızdan esiteyik. Qanday? Nadurıs, nadurıs, nadurıs. Sawǵa, sawǵa. Chaynik kimge? Yaq, yaq, nadurıs. Kishi, qanday, aytıp kóriń. Bala 1 jasqa tolǵanda? 12 aylıq boladı. 12 ay boladı. Qol shapatlawlar. Way, way, ay. Bala 1 jasqa tolǵanda 12 ay boladı. Keyingisi de chaynek. Sawǵa. Shegiw menen ne qısqaradı? Shegiw menen ne qısqaradı? A? Ómir qısqaradı. Ómir. Aysholpan, qanday? Sigaret. Sigaret qısqaradı. Aysholpan Orazımbetova. Sigaret qısqaradı. Keyingi sorawǵa Mekke Madinanıń byustı. Keyingi sorawǵa. Aynaǵa kimler kóp qaraydı? Aynaǵa kimler kóp qaraydı? Áyeller. Áyeller. Qanday, aǵamız, aǵamızdan ezer, aǵamız. Aǵamız durıs ayttı. Aynaǵa kimler kóp qaraydı? Shofyorlar kóp qaraydı. Shofyorlar, qol shapatlawlar bolsın. shofyorlar kóp qaraydı. Aynaǵa shofyorlar kóp qaraydı. Keyingi sorawǵa sawǵa alıp alayın. Sawǵa alıp alayın. Keyingi sorawımızǵa. Mına sawǵa. Mına sawǵa. Oyınshıq, áytewir, qanday ishinde, áytewir, anaw-mınaw sap qoyatın. Úsh hayal, bir erkek jolǵa shıqtı. Mashinanı kim basqaradı? Mashina menen. Úsh hayal, bir erkek jolǵa shıqtı. Mashinanı kim basqaradı? Shofyor. Shofyor. Pravası bar adam. Pravası bar adam. Молодцы. Úsh hayal, bir erkek jolǵa shıqtı. Mashinanı pravası bar adam basqaradı. Keyingi sorawǵa Tefal. Tefal. Shańaraqqa jańa kelin kelip túskende, qáyineneniń nesi uzaradı? Qáyineneniń nesi uzaradı? Qolı uzaradı. Qolı. Qolı emes. Qáne, qáne? Tili uzaradı, tili. Tili. Jábir shekkenler. Qanday? Bir qabaq suw aǵar. Bir qabaq suw artadı. Sizler podarka ala beresiz ǵoy. Basqalar hám alsınshı. Aw. Aw, siz qoy, miymanlarǵa tarqatayıq, uyat boladı ol. Aw, endi sorawdı bilmeydi ǵoy, mına jaqta shaqırasız. Shaqırasız. Ya, ya, durıs. Durıs. Jay. Qanday, jaslar awqamı? Uyqısı. Ya, Mergúl, qanday? Uyqısı. Nadurıs. Shańaraqqa jańa kelin kelgen gezde qáyineneniń nesi uzaradı? Qáne, qashıp turamız. A? Qatnasıq uzaradı. Qatnasıq. Waqtı. Oy, молодец. Keliń, keliń, mına jaqqa kel. Kel, kel. Wa, mına Tefal jeńip aldı. Jańa kelin kelgen gezde qáyineneniń, keliń, keliń, keliń. Qáyineneniń nesi uzaradı? Moynı, moynı. Moynı uzaradı. Ana kelin ne qılıp atqan eken, ne qılıp atqan eken dep, moynı uzaradı. Keyingi sorawǵa ótemiz. Keyingi sorawımızǵa qaysı sawǵa? Mına. Ryumkalar. Keyingi soraw. Qaysı ayda qızlar az sóyleydi? Mına aǵama bereyinshi, kúnimen ıqlaslanıp otır mına aǵam. Bereyinshi, altın tisleri jıltırap, jıltırap, bılay kelsin, mına bala juwabın tawa qoyǵanda, kisheńe bir zat apara qoyǵanımda dep úyińe. Qaysı ayda qızlar az sóyleydi? Fevralda. Fevralda, молодцы. Qáne, kishem qáne? E, sonday ma? Áy, молодцы. Kisheme bereyin ba? Kisheme bereyinshi, má. Má, kishe. Úyge ájayıp sawǵa utıp aldıńız. Aǵam menen baxıtlı bolıń. Raxmet aǵamızǵa. Aha. Endi mına sawǵalar kóp. Tapsıra beremiz ele de. Ele de tapsıra beremiz. Sorawlar hám kóp. Al, endi Qazaqstan Respublikasınan kelgen miymanlarımızdı shaqırtıwdı ótinish etip atırıq ortaǵa. Zaǵıypa apa, qaysı? Zaǵıypa jeńge. Ózennen kelgen, Aqtawdan kelgen miymanlar. Endi sizler durıs túsinesiz dep oylaymız. Sizler de saǵat, kel, siz jáne kim bar? Awa, shaqırıp keliń, iltimas. Endi ana Aqtawda, Qazaqstanda saǵat 8-de baslanadı ǵoy toylar keshki. 2-3-ke deyin boladı. Bizlerden kúndizgi toy ózi bir 2-3 saǵat. Soǵan mine úlgerip atırmız. Raxmet mına aǵalarımızǵa, qosıqshı aǵalarımızǵa da túsinip atqanına. Miymanlarımızdan tilek aytamız dep atırıptı. Bir tilek bolǵan Qazaqstannan kelgenler. Onnan soń shou programmalarımızǵa ótemiz. Qazaqstannan kelgen Aqtaw, Jańaózen, Atıraw, keleyik ortaǵa. Kelemiz ortaǵa. Biylep keledi. Oy. Oypay, shirkin-ay. Keliń ortaǵa. Mınjaqqa, mınjaqqa, hey! Ortaǵa! Qazaqstan Respublikası, Aqtaw, Jańaózennen kelgen. Hopa! Al, xosh keldińiz. Toylar múbárek bolsın, mine, at arıtıp alıstan kelgen, Qazaqstan Respublikasınan kelgen miymanlar. Aramızdan bir eki-úsh adam tilek aytsa zor bolar edi. Bir eki adam bolsa zor. Sol programmalarımızǵa ótiwimiz kerek. Al, xosh keldińiz. Toylar múbárek bolsın. Marhamat. Kim aytadı? Старший dep ayta ma, старшая dep ayta ma? Salamat aytıp jibershi. Ha? Старшая ma? Ma. Al, húrmetli toyshı qáwim, toylarıńız qutlı bolsın. Al, apa, kelgen jasıńız qutlı bolsın, denińiz saw bolsın. Allanıń bergen jasın jasay berińiz. Al, Baqbergen, Zaǵıypa janım, mına eneńizdiń tuwǵan kúni qutlı bolsın. Denińiz saw, deni saw bolsın. Tek bala-shaǵasınıń arasında qızıqtap júre bersin. Senderge densawlıq bersin deymen. Keremet jansıń, janım. Tek qosaǵıńnan qosa aǵar, baxıtlı bol. Tek toyshılıq tileymen, densawlıq tileymen. Al, minekey, búgin toyshı qáwim, mına anamızdıń 70 jası, mına Baqbergen, Zaǵıypa, tuwmalasları, bárińizge qutlı bolsın. Anańızdıń aldında eń úlken borısh, endi budan da úlken borısh bar ǵoy, osını senderge, osını toydı at terletip, jan-jaqta tuwmalarıńız, bárińiz jıynalıp, osını berip atırsıńlar. Anańızdıń eń úlken aq batasın alıp jatırsızlar, xalıqtıń batasın, eldiń batasın. Tek toylarıńız toyǵa jalǵasa bersin. Endi kóp sóyledi demeńder, kóp sókpeńder, kóp sóyledi dep. Endi jaqsısınıń jaqsısın ayt, nur shashsın deydi. Mına Zaǵıypa menen Baqbergen menen bir nandı bólip jep, bir jerde otırıp, bir tuwmalastay, aǵalı-inili, sińildi-apalıday bolıp ketken jaylarımız bar. Tek osılarǵa jaqsılıq tileymen. Zaǵıypa, órkeniń óse bersin, deniń saw bolsın, jan-jaǵıńa qashan qarasań, nurıńdı shashıp júresiń. Osı júrgeniń menen ayırılma, tek úlkenderdiń batasın alıp, úlkenderdiń tek jaqsılıǵın ala ber. Baqbergen, saǵan basımdı iyem, er basıń menen, áytewir, osınıń bárin, tuwmalarıńnıń bárin bawırıńa alıp, qanatıńnıń astına alıp, bárin jan-jaqtı úyli-kúyli qılıp, japıraqların shashıp atırsıńlar. Denderińiz saw bolsın, toylar toyǵa jalǵasa bersin. Endi mına jan-jaqta júr ǵoy, bári jańa tabıs tabamız, nan tabamız, bala-shaǵa baǵamız dep. Mına Zaǵıypanıń bawırları, bárińizge kóp-kóp raxmet. Denderińiz saw bolsın, osıǵan at salısıp júr ǵoy olar da. Tek jaqsılıqta kórise bereyik, denderińiz saw bolsın, toyıń toyǵa jalǵassın. Anashım, tek aman júr baldarıńızdıń aldında. Denińiz saw bolsın, awırmańız. Sizdiń tek nemerelerińizdiń toylarına biz Qazaqstannan nurımızdı shashıp kele bereyik. Bárińizge toy qutlı bolsın. Denderińiz saw bolsın, aman júrińizler. Raxmet, usı tilekke qosılamız ǵoy, ya, basqalar. Raxmet, salamat bolıńlar. Al, Qazaqstannan kelgen barlıq miymanlarımız, kettik, oynap baramız. Qutlıqlaymız, kettik. Ey, ey. Ha, ey, ey. Al, bizler mına Qazaqstannan ákelgen mına shashıwımız bar, mına Zaǵıypaǵa shashıwımızdı berip jatırmız. Ózi enesine ne alıp berse de jarasadı. Endi jańa, endi brilliant taǵıp atır, altın taǵıp atır, onıń bári barlıqtan, narlıqtan emes, ananıń bir quwanǵanına, bir kúlgenine ne jetsin dep sonı alıp bergen jayımız bar. Mınanı da óziń toyıńa jaratarsań, janım. Iya, iya, keremet, keremet. Iya, iya, iya. Awmin, awmin. Raxmet. Al, kettik, qánekey, marhamat. Sawǵalarımızdı Qazaqstannan kelgen miymanlar. Saw bol. Boldı, boldı. Yaqshı, yaqshı. Raxmet, raxmet, aǵamız, saw bol. Raxmet, saw bol. Aǵamız, mine, sambo boyınsha chempion. Qol shapatlawlar. Ózi ayttı. Raxmet. Salamat bolıń. Al endi búgingi toyımızda xızmetińizde qaraqalpaq estrada qosıqshısı, Qaraqalpaqstan Respublikasında xızmet kórsetken artist Salamat Qállibekov qosıq atqaradı hám oyınında Aziya ansambli qızları, Aziya ansambli shou-balet toparı qızları kiyatqan eken. Marhamat. Toylar toylarǵa ulassın, marhamat. Saz-sáwbetlerimizdi bárshe toyımız miymanlar, toy iyeleriniń húrmetlerine arnaymız. Baqbergenniń baldızı Mishanıń húrmetlerine de toyxanamızda sazlarımızdı dawam ettiremiz. Toylar, toylar. Qaraqalpaq xalıq qosıqları, marhamat. Bárshe toyımız miymanlar. Ey sevdigim, sellanı bizmu jılwa bilen kel. Ǵamza qaǵıp naz bilen qolıń sala-sala kel. Otı kibi túrlenip, sóyle shiyrin tilge kel. Qızıl gúldey ashılıp, sóyle shiyrin tilge kel. Gúldiń zawrın izleseń, men ǵárip búlbil eken. Bile kel, bile kel, yar, bile kel. Bizden yúzin ógirip, qıya-qıya baǵarsań, altın gúmis zárepshen tel gárdanǵa taqarsań. Ótken-ketken bas qosıp, janımdı otqa jaqarsań, tuttırmasań tor qursam, qıya shólge shıǵarsań. Talbay bulǵap shaqırsam, suńqarım, sen qolǵa kel, qolǵa kel, qolǵa kel, yar, qolǵa kel. Taqat qalmas tenimde, yawra kózim túskende. Kórsem yardıń jamalın, kózlerim qamasqanda. Sárwi daraq ústinde búlbiller sayrasqanda, gózzallar baǵqa kirip, páriyler oylasqanda. Bolsam ǵárip ashıq men, sen shaq sáwlem bola kel, bola kel, bola kel, yar, bola kel. Kemine yardıń ismi kep bilen nama keldi. Jin bilen mim oqıdım, áyne kelam-aw keldi. Kórinip shıqtı páriyler, sárwi sállan keldi. Bul sózimniń aqırı, sózim tamam-aw keldi. Yardıń wasfın yazalı, qaǵaz qálem awla kel, awla kel, awla kel, yar, awla kel. Ey, yardıń wasfın yazalı, qaǵaz qálem awla kel. Toylar múbárek bolsın, shoq-shoq qosıqlarımız. Baqbergenniń baldızı Mishanıń húrmetlerine marhamat. Bir arıw qız mıń oylarǵa saldı, júrek kenem basqasha qozǵaldı. Barıp búgin-aq kórip keleyin, kózlerińiz dım yadımda qaldı. Bir arıw qız mıń oylarǵa saldı, júrek kenem basqasha qozǵaldı. Barıp búgin-aq kórip keleyin, o, kózlerińiz dım yadımda qaldı. Sulıw sulıwım, janday jılıwım, meniń sulıwım, ózimniń sulıwım. Sulıw qıynadı jandı. Qıynaǵanıń aqılımdı aldı. Seniń ushın bir qosıq jazayın. Sulıwım-aw, qıynama aǵańdı. Sınawlarıń kóp qıynadı jandı. Qıynaǵanıń aqılımdı aldı. Seniń ushın bir qosıq jazayın. Sulıwım-aw, qıynama aǵańdı. Sulıw, sulıwım, janday jılıwım, meniń sulıwım, ózimniń sulıwım. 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 Jáne de qosıqlarımızdan balası Baqbergen, kelini Zaǵıypanıń atınan boladı. Balası Baqbergen, kelini Zaǵıypanıń atınan. Qaychaman ambari, qaysi makon sarvari, feruza yoqutmisan ey, qaysi kon gavhari? Sańa banda bo'lib tur husn olamida bari. O'zing solding qalbima, ketma ko'zimdan nari. Kimni sevar yorisan, so'yla manga ey pari. Balası Baqbergen, kelini Zaǵıypanıń atınan jaslarǵa baǵıtlaymız qosıqlarımızdan. Baq, baq, mańa bir baq, baq. Ko'nglim bo'ldi beqaror, seni ko'rib, ey malak. Aslingni bayon ayla, etma yo'lingda halak. Qaydan keldiń yonima, bergil o'zingdan darak. Banda aylading nozingga, qiynidan chiqdi yurak. Kimni sevar yorisan, so'yla manga ey pari. Mańa bir baq, baq, mańa bir baq, baq, mańa bir baq, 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 mańa bir baq, baq. Baland tawlar bashında appaq-appaq qar eken. Yuzińdagi qıp-qızıl ay alma kabi nar eken. Ikki qanog'i haybat, kokillariń mor eken. Ko'ksingdagi diymali jup qo'sha anor eken. Kimni sevar yorisan, so'yla manga ey pari. Mańa bir baq, baq, mańa bir baq, baq, mańa bir baq, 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 mańa bir baq, baq, mańa bir baq, baq, mańa bir baq, baq, mańa bir baq, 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 mańa bir baq, baq, mańa bir baq, baq, mańa bir baq, baq. Balası Baqbergen, kelini Zaǵıypanıń atınan. Sulıw sánisiń usı bir toydıń, sen ushın qurdasha модный boldım, модный boldım. Joq deme kóriktim, súyiktim desem, qasıma kelshi, janım-aw desem, súyiktim desem. Qalay ketedi ádemi biylep. Áńgime salsam úytip-búytip maǵan tiylep. Jıltır kóylek jarasıp ústińe, qudasha, мощный, jay ǵana sóylep. Janıńa barsam qalay ketedi ádemi biylep. Áńgime salsam úytip-búytip maǵan tiylep. Balası Baqbergen, kelini Zaǵıypanıń atına. Balası Baqbergen, kelini Zaǵıypanıń atına. Jawtańdaǵan baladay, jalındaǵan janaray, júregimdi kettiń jaralay, jaralay, jaralay. Bir burılıp qaramay, mıń qubılıp baraday, átteń, súygen júrekten obalay, obalay, obalay. Jawtańdaǵan baladay, jalındaǵan janaray, júregimdi kettiń jaralay, jaralay, jaralay. Bir burılıp qaramay, mıń qubılıp baraday, átteń, súygen júrekten obalay, obalay, obalay. Tamasha, búgin meniń kóńil kúyim tamasha, tur boyıńa seniń biyiń jarasa, kel, qarındas, kel, biyleyik ońasha. Tamasha, búgin meniń kóńil kúyim tamasha, tur boyıńa seniń biyiń jarasa. Balası Baqbergen, kelini Zaǵıypanıń atınan boladı qosıqlarımızdan. Jáne de Baqbergenniń murındıq balası Saǵındıqtıń atınan qosıqlarımızdan, murındıq balası Saǵındıqtıń atınan. Sóz aytayın, ashıwıńdı bas, bas. Júregimniń esigin qaǵıp turmın, ash, ash. Bir awız sóz aytayın, ashıwıńdı bas, bas. Saǵınıp qalsın deyseń be, zarıǵıp qalsın deyseń be, qamıǵıp qalsın deyseń be, jalıǵıp qalsın deyseń be, álde meniń júregimdi awırıp qalsın deyseń be? Júregińniń esigin qaǵıp turmın, ash, ash. Bir awız sóz aytayın, ashıwıńdı bas, bas. Tógilmesin monshaq bop kózlerińnen jas, jas. Artıq kóremen seni ózge gúlden, ras, ras. Kóp kúttim-ay, kúttim men, mahabbatqa kúttirgen. Bilmedim ne utıldım, bilmedim ne uttım men. Mende qanday bar gúna, baǵalay bil bardı da. Men taǵı da kep turmın júregińniń aldına. Baqbergenniń murındıq balası Saǵındıqtıń atınan. Qaǵıp turmın, ash, ash. Bir awız sóz aytayın, ashıwıńdı bas, bas. Júregińniń esigin qaǵıp turmın, ash, ash. Bir awız sóz aytayın, ashıwıńdı bas, bas. Júregińniń esigin qaǵıp turmın, ash, ash. Bir awız sóz aytayın, ashıwıńdı bas, bas. Tógilmesin monshaq bop kózlerińnen jas, jas. Artıq kóremen seni ózge gúlden, ras, ras. Júregińniń esigin qaǵıp turmın, ash, ash. Белые розы terbetken biyalańı. Jáne de sorawları boyınsha gruppalası Bahadırdıń atınan qosıqlarımızdan, gruppalası Bahadırdıń atınan. Gúlim, ásem ráwshan. Janımdı meniń jawlaǵan qızıl ráwshan. Baxıtqa seni balar em, qızım bolsań. Ózińe araylım, baǵım dep qarayman. Janımdı meniń jawlaǵan qızıl ráwshan. Qalarday bolam kóz jazıp júzimdi alsam. Náp-názik buralǵan ózińsiń, gúl árman. Gruppalası Bahadırdıń atına. Anajan qızıl rawshan, qalarday bolam kóz jazıp júzimdi alsam, ózińe araylım. Baǵım dep qarayman, o-o-o. Janımdı meniń jawlaǵan qızıl rawshan, qalarday bolam kóz jazıp júzimdi alsam, náp-názik buralǵan. Ózińsiń gúl árman. Raxmet, áziz doslar, barlıq miymanlarımız ózlerińizdiń sıylı dasturxanlarıńızdı iyelep jayǵasıp alıwlarıńızdı soranıp qalamız. Ortada jáne de ájayıp ayaq oyın boladı, onnan soń viktorinalıq konkurslarımızdı baslaymız. Ortanı keńnen ashıp alayıq. Marhamat. Aziya ansambli, shou balet toparı qızları, kettik, qánekey. Chamanda gul tebranadi, essa shamol, essa shamol. Go'zal qizlar qosh keradi, topsa kamol, topsa kamol. Chamanda gul tebranadi, essa shamol, essa shamol. Go'zal qizlar qosh keradi, topsa kamol, topsa kamol. Tanovorga kuylasam gar, xirom aylab asta yurar. Daryo toshqinni aytsam gar, qo'llari belida turar. Xirom aylab asta yurar, qo'llari belida turar. Barcha oshiqlar yuragi vatan mehri birlan urar. Chamanda gul tebranadi, essa shamol, essa shamol. Go'zal qizlar qosh keradi, ey, topsa kamol, topsa kamol. Nozlansa xo'p yarashadi onasining erkasiga. Yigitlardek shaxtam o'ynar, qo'lin urib yelkasiga. Onasining erkasiga, qo'lin urib yelkasiga. Go'zallarga chalib bering Andijonning polkasiga. Chamanda gul tebranadi, essa shamol, essa shamol. Go'zal qizlar qosh keradi, ey, topsa kamol, topsa kamol. Chamanda gul tebranadi, essa shamol, essa shamol. Go'zal qizlar qosh keradi, ey, topsa kamol, topsa kamol. Qol shappatlawlar bolsın, ázizler, Aziya ansambli toparı. Al endi ortaǵa bir qız, bir jigitti shaqıramız konkursımızǵa. Paraxat, sizler betten kele me bir qız, jaqsı oynaytın bir qız kelsin. Mına Qazaqstannan kelgen miymanlar arasında bir jigit bar ma? Aqtaw, Jańaózennen kelgen bir jigit. Qızlar, kim o? Jaqsı oynaytın bir qız, keleyik tez ortaǵa. Barmız ba? Bir qız, bir qız, jaqsı oynaytın bir qız kelsin. Qazaqstannan kelgenlerden bar ma? Óziń shıǵajaqsań ba? Kim keledi? Sizler tárepten bar ma? Bir jigit ortada biyleytin, biyleytin bir jigit. Kim keldi? Miyrigúl, kel. Ekewińiz ba? Ol, молодец. Mına jaqqa kelińiz. Mine, shıqtı, shıqtı, Zaǵıypa apa. Endi bılay, ya, так, tórtew bolsa. Jáne bir jigit penen shıqsın da, bir jigit penen shıqsın ortada. Bir jigit penen. Meyli. Atıńız kim siziń? Baxıtjan. Baxıtjan, Miyrigúl Esimbetova. Al endi, Baxıtjan, ekewimiz oynap jarısamız. Kim jaqsı oynasa, sol ortada qala beredi. Túsinikli ma? Kettik, qánekey, qol shapatlawlar menen Baxıtjan hám de Miyrigúl. Yosh! Wa! Baxıtjan, молодец! Jigit joldas osılay biyleydi. Qız joldas osılay biyleydi. Iniler osılay biyleydi. Qarındaslar osılay biyleydi. Ápkeler osılay biyleydi. Aǵalar osılay biyleydi. Anam osılay biyleydi. Ákem osılay biyleydi. Qurbı-doslar biylep tur, tuwısqanlar biylep tur, quda ózi biylep tur, biraq bir kisi biylemey otır. Qudaǵıy, qudaǵıy bir biy, qudaǵıy bir biy, qudaǵıy bir biy. Raxmet, salamat bolıń, qol shapatlawlar bolsın. Miyrigúl, raxmet sizge. Ana, videoǵa túsirip atır. Dáwranǵa jiberip júrer. Siz sodan burın otırıń. Raxmet, salamat bolıń. Otır. Al, Qazaqstannan kelgen ájapalarımızdan bir qız shıqsınshı, bir jaqsı biyleytin ortada. Jaqsı biyleytin, Baxıtjan menen oynap jarısatuǵın. O, kelemiz ortamızǵa. Я ещё отдыхаю. Опа! Я это не скрываю. Все мои подруги за собой не замечают. Они видят мои шмотки и тупо повторяют. Пусть не забывают, кто тут королева. Я раскидываю бабки направо и налево. Это моя манера, жена Ya, bir adam, bir adam, Zaǵıypa kishi, bir adam. Bir adam, bir adam, qaysısımız? Ya, ekewlep, ya. Ya, mınaw bir adam da, mına jaqta bir adam, Baxıtjan, Baxıtjannıń bir ózi. Demek, ájapa, xosh keldińiz. Atıńız kim siziń? Aynur. Aynur. Aynur menen, miymanımız benen Baxıtjan ortada oyın jarıs. Kettik, qánekey, qol shapatlawlar. Hop! Stop, stop, stop. Aynur apa, qanday qosıq qoyıp bereyik? Aǵam shaqırıp atpa? Qazaqsha? Qazaqsha deydi, qazaqsha qosıq. Qaysı qosıq bolsın qazaqsha? Qaysı? Kóz monshagım qolıńdaǵı degen qosıq bar ma? Nájen, sende bar ma? Oybay, любой bir qazaqsha qoyayıqshı, qazaqsha. Qálegen qosıqqa. Oynay bereseń ǵoy sen, ne? Parqı joq. Qazaq jaslar bar emes, qazaqsha qosıqqa oynayman deydi. Al, Aynur apamız benen Baxıtjan, kettik, qánekey, dawam etemiz. Sharshama, tek sharshama, ayaq-qolıń talsa da, julqınıp bir biyleyik, shań shıǵarıp ortada. Sharshamay, sharshamay, ayaq-qolıń talsaday, julqınıp bir biyleyik, shań shıǵarıp ortaday. Quwanayıq búgin tek, kóńilde muń kúyresin, qız jigitke kúlimdep, jigit qızdı súyresin. Kóńilińdi bayqayın, ándi shırqap aytayın, bári turıp biylesin, bári turıp biylesin. Sharshama, tek sharshama, ayaq-qolıń talsa da, julqınıp bir biyleyik, shań shıǵarıp ortada. Sharshamay, sharshamay, ayaq-qolıń talsaday, julqınıp bir biyleyik, shań shıǵarıp ortaday. Raxmet. Raxmet, salamat bolıń. Ekewi de teń oynadı, ya, negizi, ekewi de birdey. Biraq bizler qattı bir miymandos xalıqpız, durıs, awa. Baxıtjan, mine, miymandı sıylayman dep atır. Raxmet Baxıtjanǵa, qol shapatlawlar bolsın. Baxıtjan hám ájayıp sawǵanıń birine iye boldı. Kel, sen oynayjaqsań ba? Qoy, qoy, qoy. Kel, ǵo. Ya, endi kúni menen ortaǵa. Ortaǵa shıǵam. Siz inisi ma, Azamattıń inisiseń ba? Atıń kim? Jetker. Jetker, sen Baxtiyar aǵańıń balasısań ba, Baqbergen aǵań? Baqbergen aǵańıń balası. Aha, boldı. Utılıp beremen degen bolmaydı onı. Telefonnıń kim uslap turadı? Jaslar bap qosıqqa deydi. Jaslar bap. Sadıq, sen kollegań ǵoy, ya? Al, endi Tanıysız ǵoy, ya? Tanıysız. Atın umıtıp qaldım, keshiriń. Jetker, Jetker. Jetker, Jetker. Jetker, Aynur apamız benen birgelikte oynap jarısamız. Al, kettik onda. Qol Ha? Молодцы, молодец. Birden birinshi orın ba? Raxmet, Aynur apa, kórdińiz be, bizler qanday miymandos xalıqpız. Qala berse, siziń ózińizdiń kóz aldıńızda júrgen jigit, mine, Jetker sizdi birinshi orındı ala qoysın dep atırıptı. Gáp joq. Al, Aynura apamızǵa qol shapatlawlar bolsın, miymanımızǵa. Negizi, aqırına shekem kel, Jetker, óz qolıń menen tapsır mına sawǵalardı. Ekewin hám tapsırshı. Ekewin hám tapsır. Óziń alıp bolıp úyge alıp ketip qalǵan qolaysız bolatın shıǵar, ya? Eki sawǵa. Oy, mine. Baqbergen aǵa, negizi aqırına shekem oynatayın dep edim, Jetker ayttı, yaq, boldı, men jeńilip beremen, birinshi orın Aynur apam alsın dedi. Raxmet, mine, naǵız djentlmenlik qıldı. Eki sawǵanıń birewi ózine, men ne qılaman onı, úydiń ishi aldı dedi. Boldı, miymanlarımız ala bersin dedi. Raxmet, Jetkerge. Qızıǵın kórgeysiz. Jetkerdiń hám toyında xızmette bolǵaymız, Quda qálese. Sol kúnlerge jetkersin. Sol kúnlerge apamız benen birge, apam toydı ashıp berip. Al endi, ortada miymanlarǵa raxmet. Mına ájayıp sawǵalar, jańa Qazaqstannan kelgen miymanlarımızǵa birme-bir jaqsı sawǵalardı Baqbergen aǵamız benen Zaǵıypa apamız tapsırıp atırıptı. Barlıǵı sizler ushın ana jerde. Barlıǵın alıp qoydı da, ázizler, ózlerińiz tapsıra beresizler. Endi ortaǵa Qazaqstannan kelgen Nawrızbay aǵa, Meńdibay aǵa, Ubaydulla aǵa. Kelsin ortaǵa. Kelsin, kelsin. Meńdibay aǵa, Nawrızbay aǵa, Ubaydulla aǵa. Kelińiz ortaǵa, kelińiz. Ya, assalawma áleykum. Xosh keldińizler. Keliń, keliń, úshinshi aǵamız qayda? Keliń, keliń. Kelińiz ortaǵa. Úshinshisi ma? Kelsin, kelsin. Sharshap qalmadıńızlar ma? Sharshap qalmadıńız ba? Áy, raxmet. Toyda, молодец. Endi sizler jaqta jańaǵıday keshki saat 8-de yamasa kúndiz baslansa, túnge deyin toy bola beredi ǵo. Hár jerdiń, Qazaqstanda aytadı ǵo, hár eldiń saltı basqa, iytleri qara qasqa dep, usı mına bizlerde dástúrimiz bar ózi. Ádette usınday toylar baslanadı. Izbe-iz programmalarımızdı úyip, endi búgin sizler jańa ana ájapalarımız ortaǵa shıqqanda bizler shıqpay qaldıq degen ókpe-giyne bolmasın. Toydıń iyelerine barıp spiskini jazıp aldıq. Sizlerdi qayta ortaǵa shaqırıp atırmız. Endi úshinshińiz kelemen degenshe tek ayta beremiz ba, ya kútemiz ba? Kele ma? Iya, iya, ayta beremiz ba? Awa. Awa. Mına bala, mına bala qazaqsha qalay sóylep atır, bizlerdiń tildi yadlap alǵan degen túsinik. Men bayaǵı stroykada isledim, Almatıǵa barıp. Xosh keldińiz. Toylar múbárek bolsın. Marhamat. Kel, aǵamız ba? Kel, aǵa. Ata, kelińiz. Mine, naǵız qazaqıy shapan menen ortada aǵalarımız. Xosh keldińizler. Assalawma áleykum. Al. Bir toy tilegi bolsın sizlerde, marhamat. Siz jas úlkensiz ǵoy, jas úlken endi. Assalawma áleykum, áwelim bir mına toyǵa kelgen xalayıq. Mına búgin endi Baqbergen menen Zaǵıypanıń mamasınıń 70 jası shıqqan deydi. Mına jasına jas qosılsın. Mına 70 jası ózine oń bolsın. Sol mine Baqbergen menen Zaǵıypa, Qudayım, usı anasınıń baǵı dáwletli perzentlerinen esaplansın. Hámmeni usınday quwanıshlı toylarǵa jetkere bersin. Toylarıńız jáne bir oń bolsın. Al. Baqbergen, Zaǵıypa. Mına Toylarıńız toyǵa ulasa bersin. Mına apamızdıń 70 jası qutlı bolsın. Nemereleriniń aldında kúlip oynap, shóbereleri menen ańsaǵan ármanlarına jete bersin. Assalawma áleykum, toyshı qawım. Mına toy endi bárimizge ortaq toy ǵoy. Qutlı bolsın, oń bolsın bárimizge de. Al, Baqbergen, Zaǵıypa, mamalarıńızdıń tuwılǵan kúni qutlı bolsın. Jastan jasqa tola bersin, Allanıń bergen jasın jasap júre bersin, awırmasın, sırqamasın. Dasturxanıńız osınday toyǵa jayılıp, toy dep kele bereyik. Osı toyshı qawımnıń bárine osınday toy tileymen, áytewir. Toy toyǵa bersin. Raxmet, qol shappatlawlar bolsın. Usı toy sizlerge de juǵıslı bolsın. Qazaqstannan kelgen miymanlarımızǵa mine qaraqalpaqsha shapanlardan toy iyeleri atınan, Tamara apamızdıń shańaraq atınan Baxtiyar aǵamız hám de Jetker inilerimiz usı shańaraqqa. Al endi toy tórine barıp, apamızdıń bir qolınan alıp, qutlıqlap, bir fotoǵa túsip qoysańız boladı. Marhamat, kettik, qánekey. Bul jalǵannan baxıt tappay óter em. Jeldey júyrik jılqı minbey jalǵanda, alamanda at ozdırmay keter em. Qazaq bolıp tuwmaǵanda neter em, ókinishten órtener em, ótemen. Qásiyetli dombıranı qolǵa almay, qońır úndi áweretten keter em. Men qazaqpın, boyımdaǵı qan qazaq. Men qazaqpın, men shırlaytın ән qazaq. Bir qazaqtıń baxıtı мен бағына бар жанымен қуанса екен бар қазақ. Мен қазақпын, түрім қазақ, тіл қазақ. Мен қазақпын, мен айтатын жыр қазақ. Сүйеу болсын, тіреу болсын мың қазақ. Сүрінгенде, бүлінгенде бір қазақ. Durıs, áziz doslar, qımbatlı miymanlar, toyımız dawam etedi kóterińki keypiyatta. Endi barlıq miymanlarımızdı ortada ájayıp oyın-zawıqlarımızǵa, sazlı sáwbetlerimizge shaqırıp qalamız, ázizler. Toy toyǵa ulassın. Toyımız miymanı, balası Azamat, qızı Tazagúldiń atınan boladı qosıqlarımızdan. Balası Azamat, qızı Tazagúldiń atınan. Shıraylı qalam Atırau, Aqtaw, мұнайлы қалам Ақтөбе, Орал ұнайды маған туып өскен жерімде. Шым қалам менің шын қамал еді, Астана менің мұз қалам еді. Көкшетауым бар қыздан әдемі, аралап қой ерінбе. Париж, Дубай, Лондон, көлдің, шөлдің көрдім бәрін аралап. Bárshe toy miymanların ortamızǵa oyın-zawıqqa shaqırıp qalamız. Balası Azamat, qızı Tazagúldiń atınan. Ақ үйді паналап, Қазақстаныңа жетпейтінін түсіндің бе ау саралап? Париж, Дубай, Лондон, көлдің, шөлдің көрдім бәрін аралап. Қызыл қара теңіз толқындарын айттың, қайттың жағалап. Үші, төрті, бесі жұлдызы бар қонақ үйді паналап. Қазақстаныңа жетпейтінін түсіндің бе ау саралап? Versace, Gucci, Giorgio Armani, you spend a lot of money, money. We back to go to the villas after office, baby honey. Парижде, Дубай, Лондон, Лондон, бәрін де көрдің, шөлдің, көлдің. Қазақта елім, сенің де көркің. Ғажап бұл жерім, менің де көркім-ай. Лондон, көлдің, шөлдің көрдім бәрін аралап. Қызыл қара теңіз толқындарын айттың, қайттың жағалап. Үші, төрті, бесі жұлдызы бар қонақ үйді паналап. Қазақстаныңа жетпейтінін түсіндің бе ау саралап? Париж, Дубай, Лондон, көлдің, шөлдің көрдім бәрін аралап. Қызыл қара теңіз толқындарын айттың, қайттың жағалап. Үші, төрті, бесі жұлдызы бар қонақ үйді паналап. Қазақстаныңа жетпейтінін түсіндің бе ау саралап? Balası Baqbergen, kelini Zaǵıypanıń atınan. 18 bен 25 qaytıp kelmeydi. Tirik, tirik, tik-tak, kóńil terbeydi. 18 bен 25 qaytıp kelmeydi. Balası Baqbergen, kelini Zaǵıypanıń atınan. Jalındaǵan sol bir kez. Saǵındırdı deyseń be? 18 bен 25 qaytıp keler deyseń be? Hár bir jigit ánge salǵan, usı bir án este qalǵan. Tirik, tirik, tik-tak, kóńil terbeydi. 18 bен 25 qaytıp kelmeydi. Tirik, tirik, tik-tak, kóńil terbeydi. 18 bен 25 qaytıp kelmeydi. Jáne de Baxtiyar aǵanıń bárshe kásiplesleri atınan boladı qosıqlarımızdan. Baxtiyar aǵanıń kásiplesleri atınan. Kórsem de talaydı, ajarıń araylı, ámirim júrmegen júregim qalaydı. Keyde sen qattısıń, keyde tım táttiseń, men súygen arıwǵa sen maǵan baxıtsań. Ay, júregim ayıqsań, sezimdi baǵala, sen maǵan layıqsań, basqaǵa Baxtiyar aǵanıń bárshe kásiplesleri atınan. Kóńilim tola ma, gúl bersem almaysań, usılay bola ma? Júregim ayıqsın, sezimdi baǵala, sen maǵan layıqsıń, basqaǵa qarama. Aqquwdan awmaysań, kóńilim tola ma, gúl bersem almaysań, usılay bola ma? Júregim ayıqsın, sezimdi baǵala, sen maǵan layıqsıń, basqaǵa qarama. Aqquwdan awmaysań, kóńilim tola ma, gúl bersem almaysań, usılay bola ma? Júregim ayıqsın, sezimdi baǵala, sen maǵan layıqsıń, basqaǵa qarama. Aqquwdan awmaysań, kóńilim tola ma, gúl bersem almaysań, usılay bola ma? Gúl bersem almaysań, usılay bola ma? Al endi búgingi toyımızdıń miymanı Ziliyxa apamız bir janlı hawazda qosıq aytıp beredi deydi, kerek ortaǵa. Ziliyxa apamız ayaǵında. Keliń, keliń, janlı hawazda qosıq aytatuǵın Ziliyxa apamız. Tamara apamızdıń ómir jası uzaq bolsın, ázizler, 70 jas, 80 jas, 90, 100, hámmesine jete bergey, ilayım. Baxıtlı kúnleri kóp bolsın, quwanıshlı kúnleri kóp bolsın. Ziliyxa apamız qaysı? Al, Ziliyxa apamız, ájayıp qosıqlar, janlı hawazda. Marhamat, mikrofon sizge. Yaqshı, minekey, búgingi toylar oń bolsın hámmege. Apa, jasıńızǵa jas qosılsın, Qudayım, 100 jasaǵaysız. Densawlıǵıńız bekkem bolsın. Mına endi Qazaqstannan kelgen qazaqstanshılardıń húrmetine bir qosıq biletin edim ózi qazaqsha, sonı aytıp beremen. Altaydıń ar jaǵınan kelgen arıw, jalt etip qaraǵanıń emge dáriw, shirkin, móp-móldir janarıń-ay, jaz diydar jamalıń-ay, qaldım-aw til qatalmay, qaraǵım-aw, qasıńa bara almadım, sezdiń be, jan ármanım, eriksiz qalqam saǵan án arnadım. Bayandı bolsın. Shıqpas diydar jamalıń-ay, qaldım-aw til qatalmay, qaraǵım-aw. Qasıńa bara almadım, sezdiń be, jan ármanım? Eriksiz xalqım saǵan án arnadım. Eriksiz xalqım saǵan án arnadım. Endi bir qaraqalpaqsha qosıq, ya? Atlar qıyqıwǵa mútáj, búlbil bostanǵa mútáj, shayır ilhamǵa mútáj, azıraq yosh ber bizge, azıraq yosh ber bizge. Yosh degen jaman nárse, kórmegenge tań nárse, qosıq tıńlaǵıń kelse, azıraq yosh ber bizge. Yosh degen deneń keter, bir kúlip baqsań jeter, qapa kewlińdi kóter, azıraq yosh ber bizge, azıraq yosh ber bizge. Yosh degen jaman nárse, kórmegenge tań nárse, qosıq tıńlaǵıń kelse, azıraq yosh ber bizge, azıraq yosh ber bizge. Raxmet. Oy, dawısqa gáp joq eken. Qol shapatlawlar bolsın. Молодец, apamızǵa gáp joq. Al, qımbatlı doslar, qádirli miymanlar, Tamara anamızdıń jasın, jolın hámmemizge bersin. Búgingi toy toylarǵa ulassın deymiz. 70 jas, yubiley toy, tuwılǵan kún hámmege buyırsın. Ayziya toyxanası xızmetińizde. Professional foto-video studiya, Babajanov studiyası, operator-fotograf jigitlerimiz biz baslawshılardıń xızmetinen razı bolǵaysız. Toylar múbárek bárshege.